أهلا بكم مرة أخرى لاستكمال الجزء الثاني من المحاضرة السابعة الخاصة بموضوع مضخات الحريق طبقا لتوصيات NFPA 20. سنبدأ من حيث انتهينا بدءا من الباب الثاني الخاص بكافة الاحتياطات العامة والخاصة الواجب اتخاذها أثناء عملية التصميم لضمان التركيب الصحيح والتشغيل الآمن لمجموعة المضخات داخل عنبر المضخات الخاصة بمجموعة الحريق. سيتناول هذا الباب بعض الموضوعات الهامة وسيتم ذكرها بالترتيب طبقا لما جاء بهذا الكود، بدءا من مصادر المياه ومشغلات المضخات ومكونات النظام اللازمة وكافة الملحقات التي تضمن سلامة وحماية المعدات أثناء التشغيل، وشبكة المواسير والقطع الخاصة، وجميع أنواع المحابس المركبة على خطي السحب والطرد الخاص بكل مضخة، وخطي السحب والطرد الرئيسين داخل عنبر المضخات. سيكشن 2.1 Water Supplies Reliability, which is mean the adequacy and dependability of the water source are of primary importance and shall be fully determined with due allowance for its reliability in the future. يجب التأكد من كفاية والاعتمادية على مصادر المياه بصورة هامة، سواء في بدء تشغيل هذا العنبر أو هذه المجموعة من المضخات وكذلك مستقبلا. Sources: any source of water that is adequate in quality, quantity and pressure shall be permitted to provide the supply for a fire pump. Where the water supply from a public service main is not adequate in quality, quantity or pressure, an alternative water source shall be provided. The adequacy of the water supply shall be determined and evaluated prior to the specification and installation of the fire pump. بمعنى أن يجب أن تكون هذه المصادر توفر المياه من حيث الجودة والكمية والضغوط اللازمة من شبكة المدينة، وإن تعذر وجود ذلك يجب توفير مصدر بديل بحيث يغطي الاحتياج الاستراتيجي للمياه المطلوبة أثناء عملية إطفاء الحريق، مع ضمان جودة وكمية والضغوط اللازمة لهذه الكميات المخزنة أو التي سيتم تخزينها من المياه. Level: the minimum water level of a well or wet pit shall be determined by pumping at not less than 150% of the fire pump rated capacity. يجب أن يكون منسوب المياه أو مستوى المياه في خزان السحب كافي لسحب المضخات في جميع ظروف التشغيل، وبالأخص عند تصرف 150% من التصرف الفعلي لهذه المضخات. Stored supply shall be sufficient to meet the demand placed upon it for the expected duration, and reliable method for replenishing the supply shall be provided. يجب أن يكون مكان تخزين المياه كافي وآمن لهذه المياه لضمان كميات المياه اللازمة طيلة فترة إطفاء الحريق، مع ضمان الوسائل المختلفة لتجديد هذه المياه داخل هذا المصدر من حين لآخر، لتجنب أن تفسد هذه المياه أو يكون بها شوائب أو طحالب أو تتكون بها أجسام غريبة
يمكن أن تؤثر بالسلب على أداء المضخة أو أنظمة الرشاشات أو عدم جودة المياه أو انسداد في خطوط المواسير فيما بعد. Head. The head available from water supply shall be figured on the basis of a flow of 150% of rated capacity of the fire pump. The head shall be indicated by flow tests. يجب توفير الضغط اللازم والهد الكافي لارتفاع عمود المياه في خزان السحب، والذي يفي باحتياجات المضخة عند 150% من التصرف، ويتم التعرف على ذلك بإجراء الاختبارات المرتبطة بالتصرف عند رفع المناسب في خط السحب. ننتقل إلى الفصل Section 2.2 Pumps and Drivers. Centrifugal fire pumps shall be listed for fire protection service. يجب أن تكون مضخات الحريق من النوع الطارد المركزي مخصصة لعمليات الإطفاء، وتم تصميمها من الشركات الصانعة بحيث تتحمل الظروف التي يمكن أن تعمل بها أثناء عمليات إطفاء الحريق. Acceptable drivers for pumps at a single installation are electrical motors, diesel engines, steam turbines, or a combination thereof. يجب أن تكون مشغلات هذه المضخات قائمة بكل مضخة على حدة، ويمكن أن تكون بالمحركات الديزل أو المحركات الكهربائية أو بالتوربينات البخارية أو المزيج من هذه المشغلات، بحيث يكون لكل مضخة المشغل الخاص بها، ولا يمكن أن تشترك مضختين مثلا بمحرك ديزل واحد أو بمحرك كهربائي واحد. يجب أن تكون لكل مضخة الدرايفر الخاص بها، ويمكن المزج ما بين نوعين من هذه المشغلات، وجرى العادة أن تكون مجموعة المضخات مكونة من مضخة تدار بمحرك كهربائي ومضخة أخرى تدار بمحرك ديزل، بحيث يشمل العنبر مضختين أساسيتين، أحدهما تعمل بالكهرباء مباشرة عن طريق الكنترولر فاير بامب كنترولر إلكتريكال فاير بامب كنترولر، والأخرى تعمل بالمحرك الديزل أيضا عن طريق ديزل دريفن بامب كنترولر، بحيث في حالة انقطاع التيار الكهربائي لأي سبب أثناء عملية الإطفاء يتم اللجوء مباشرة إلى المضخة التي تدار بالمحرك الديزل. في بعض المناطق يمكن أن يكون المشغلين من النوع المحرك الكهربائي في حالة وجود مولد للطوارئ بهذا المبنى، ولكن هذه الاشتراطات لا يمكن تطبيقها في معظم المناطق طبقا للجهات المعنية والموافقات التي يتم الحصول عليها. وفي بعض المناطق الأخرى التي تعاني من وجود شبكات في الكهرباء يمكن أن تكون المضختين الرئيسيتين تدار بمحركات الديزل، أو أحدهما بمحرك الديزل والأخرى بالتوربين البخاري في حالة وجود توربينات بخارية في هذا الموقع ومتاح استخدامها بصورة سهلة وغير مكلفة. Except for the installation made prior to adoption of the 1974 edition of this standard, dual drive pump unit shall not be used. لا يمكن استخدام مضخة متعددة المشغلات، أن تدار المضخة بمحرك كهربائي. نفس المضخة يمكن توصيلها عن طريق الكابلينج لمحرك كهربائي بالإضافة إلى محرك ديزل. لا يمكن. أكد الكود أنه بعد 1974 النسخة الخاصة بهذا التاريخ لا يمكن، وأثبتت التجارب أنها تكون سيئة أثناء التشغيل. The net pump shutoff churn pressure plus the maximum static suction pressure adjusted for elevation shall not exceed the pressure of which
for which the system components are rated. يجب تجنب الضغط عند التصرف الصفري أثناء الغلق على مجموعة المضخات. تجنب العمل عند هذه النقطة لأنها تعرض جميع أجزاء المنظومة إلى ارتفاع شديد في الضغط يمكن أن تنهار أمام هذا الضغط الأقصى أثناء غلق المحابس على نظام المضخات. Section 2.3 Rated pump capacities. Fire pumps shall have the following rated capacities in GPM or liter per minute and shall be rated at net pressures of 40 psi, which is equal to 0.7 bar or more. Pumps for rating over 5000 GPM, which is equal 18,925 liter per minute, are subject to individual review by either the authority having the restriction or listing laboratories. ويوضح الجدول 2-3 المرفق في هذه الشريحة rated pump capacities المختلفة والتحويلات الخاصة بها بدءا من 25 GPM, which is equal 95 liter per minute, 50 GPM, which is corresponds to 189 liter per minute, until go through different capacities starting from 250 GPM, which is the commonly used or the minimum capacity may be used for fire pump to carry out the water demand in a sprinkler system and fire hose cabinet system. The 250 GPM corresponds to 946 liter per minute. Then the pump rated capacity are stepped by 50 GPM to be 300, then by 100 to be 400, 450, then 500 GPM. After 500 GPM, the step of fire pump capacities are rated based on step equal to 50 GPM. Here we can see that after 500 we can find 750, 1000, 1250, 1500. Then step will be by 500, 2000, 2050, 5 and 500, 3000, 3500, 4000, 4500, and finally 5000 GPM, which is mentioned to be have individual permission and review by either the authority having jurisdiction or listing laboratory due to large capacity of this pump, especially from 3000 GPM until 5000 GPM. Section 2.4 Nameplate. Pumps shall be provided with nameplate. Each pump must have its nameplate, which indicates the manufacturer, the model of the pump, the flow in GPM or liter per minute, the head, and the brake horsepower. And it may include more data, but it must show the listed data which have discussed to ensure that the pump can carry out its performance and with the necessary head and flow, and its driver must be designed and selected based on the required brake horsepower at certain speed. Section 2.5 Pressure gauges. A pressure gauge having a dial not less than 3.5 inch, which corresponds to
89 mm in diameter shall be connected near the discharge casting with a quarter inch, which corresponds to 6.25 mm gauge valve. The dial shall be indicate pressure to at least twice the rated working pressure of the pump, but not less than 200 psi, corresponds to 13.8 bar. The face of the dial shall be read in pounds per square inch or bar or both, with the manufacturer's standard graduations. بمعنى أن يجب أن تكون المضخات شاملة عدادات قياس الضغط، بحيث ألا يقل قطر هذا العداد عن 3.5 بوصة، والتي تناظر حوالي 9 سنتي في القطر الخاص بها، ويتم توصيلها بالقرب من مضخة الطرد، بالقدر من فلانشة الطرد أو فلانشة السحب، باستخدام محبس قطره ربع بوصة. وهذا العداد يجب أن يكون الفول سكيل ديفليكشن الخاص به يتعدى على الأقل ضعف الضغط التشغيلي لهذه المضخة. بمعنى إذا كانت المضخة تعمل عند 8 بار، يجب ألا يقل النهاية القصوى لهذا العداد عن ضعف 8 بار، وهي 16 بار. يمكن أن يكون 20 بار، 25 بار، وأن يكون السكيل الخاص به، التدريج الخاص به، طبقا لتوصيات المصنع، إما بالبريتش سيستم باستخدام وحدات الرطل على البوصة المربعة، أو البار، أو كلاهما على الأقل. Section 2.6 Circulation Relief Valve. Each pump or pumps shall have an automatic relief valve listed for the fire pump service installed and set below the shutoff pressure at minimum expected suction pressure. The valve shall be installed on the discharge side of the pump before the discharge check valve. It shall provide flow of sufficient water to prevent the pump from overheating when operating with no discharge. بمعنى أن يجب توفير محبس تخفيض مفاجئ للضغط من النوع الأوتوماتيكي يركب لكل مضخة على حدة، ويتم اختياره بناء على أن يتم فتحه عند قيمة أقل من قيمة الشات اوف بريشر الخاص بهذه البامب الذي يحدث عند التدفق الصفري، بحيث إذا تم تشغيل المضخة وكافة المحابس مغلقة، وبالتالي سيتم الارتفاع الشديد في الضغط الداخلي في جسم المضخة وبداية خط الطرد، فبالتالي يتم تنفيذ هذا الضغط باستخدام محبس تنفيذ الضغط المسمى pressure relief valve، والذي يتم تركيبه، يوصى بتركيبه قبل محبس عدم الرجوع، لتجنب أن يكون هناك زيادة في الضغط في هذه المنطقة، بدءا من جسم المضخة وحتى الفلانشة الخاصة بمحبس عدم الرجوع، والتي يكون بها أعلى قيمة للضغط، وخاصة في حالة غلق المحابس والتصرف الصفري، والذي قد يؤدي إلى عدم مرور المائع وبالأخص المياه على الأجزاء المتحركة داخل المضخة، وبالتالي يؤدي إلى ارتفاع شديد في درجة حرارة هذه المياه، وبالتالي overheating، زيادة في كميات الحرارة داخل المضخة، يمكن أن تؤثر بالسلب على كافة الأجزاء الميكانيكية والحشو الخاص بهذه المضخة والتقفيل الخاص بالغلاف، وخاصة من النوع المشقوق السبليت كيس. وبالتالي يجب أن يكون هناك هذا المحبس الذي يعمل على تنفيذ الضغط حماية لجسم المضخة والأجزاء المحيطة بهذه المضخة في حالة ارتفاع الضغط المفاجئ أثناء غلق الشبكة بما يسمى الشات اوف هيد، وهو سيتم مراجعة ذلك على منحنى أداء المضخة
التعرف على القيم المسموح بها للبريشر شوت اوف هيد بالنسبة لمجموعة مضخات الحريق، وهو شرط من اشتراطات توافر هذه القيم بالنسبة للمضخات، بالإشارة إلى منحنى الأداء الخاص بالتصرف والرفع لكل هذه المضخات. Provisions shall be made for discharge a drain circulation valve relief. Circulation relief valves shall not be tied in the packing box or drip rim drains. يجب توفير الاحتياطات اللازمة لصرف هذا التدفق الذي سيخرج من محبس تنفيذ الضغط، بحيث يكون بنهاية مفتوحة ولا يتم ربطه على باقي أنظمة الصرف المحكمة الغلق، حتى لا يتسبب في إحداث غرق بها وتدفق كميات أكثر مما تتحمله، وبالتالي يحدث انسداد بها. يجب أن تكون نهاية هذا التصرف من المحبس الذي يحدث عند حدوث فتح المحبس المفاجئ أن يكون بنهاية مفتوحة. Minimum size of automatic valve shall be 3/4 inch 19 mm for pumps with a rated capacity not exceeding 2500 GPM, corresponds to 9462 liters per minute, and 1 inch 25.4 mm for pumps with rated capacity of 3000 to 5000 GPM, which corresponds to 11,355 to 18,925 liters per minute. زي ما شفنا ان دايما المضخات التي تعمل بتدفق بدءا من 3000 جالون امريكي في الدقيقة حتى 5000 جالون امريكي للدقيقة يجب ان يتم معالجتها معالجة خاصة من حيث الاعتمادات ومن حيث محابس تنفيذ الضغط. الحجم المقاس المستخدم لها يكون 1 إنش، في حين المضخات التي أقل من 2500 جالون أمريكي على الدقيقة يمكن أن تستخدم أو يجب أن تستخدم 3/4 إنش لتنفيذ الضغط بهذا المقاس وتصريفه في نقاط الصرف التي تم الإشارة إليها. Where a pressure relief valve has been piped back to the suction, a circulation relief valve shall be provided. The size shall be in accordance with section 2.6. في حالة ربط خط السحب على خط الطرد يجب تركيب محبس تنفيذ من النوع circulation relief valve لتجنب زيادة الضغط في خط السحب نظرا لربطه بخط الطرد مباشرة في حالة وجود باي باس بأي وسيلة أو لأي غرض آخر ما بين خط السحب وخط الطرد باي باس over the pump لتجنب ارتفاع الضغط في خطي السحب والطرد نظرا لانغلاق خط الطرد والمحابس الخاصة به وارتفاع ضغط المضخة عن طريق الشوت اوف هيد والذي يمثل أعلى نقطة في منحنى الأداء. فبالتالي يجب استخدام pressure relief valve من النوع circulation relief valve. Section 2.7 Equipment Protection. The fire pump driver and controller shall be protected against possible interruption of service through damage caused by explosion, fire, flood, earthquake, rodent, insects, windstorm, freezing, vandalism, and other adverse conditions. يجب حماية المضخات ومشغلاتها وأنظمة التحكم بها من أي خطر محتمل سواء بالانفجار أو بالحريق أو بالغرق أو بالزلازل أو القوارض أو الحشرات أو الرياح أو التجمد أو عمليات التخريب أو أي خطر محتمل، وذلك بمعنى أن يجب تصميم عنبر المضخات بمكان آمن وتجنب دخول أي أفراد أو حشرات أو قوارض أو الرياح أو الأمطار أو
التبريد الزائد والحماية من الزلازل باستخدام الوصلات القياسية للتركيبات في الزلازل من المرونة التي تفي بالمرونة، تجنب الحريق وتجنب الغرق، وخاصة أنها تكون مجاورة لخزان المياه أو ممكن أن تكون مجاورة للمبنى المراد إطفاؤه، فبالتالي يجب أن يكون عنبر المضخات محمي من الحريق كما هو موضح في النقطة التالية، بالإضافة إلى تجنب الغرق وتجنب وصول الحشرات أو القوارض باستخدام الشبك والسكرينز الخاصة بمنع هذه وصول هذه الأجسام إلى عنبر المضخات والتي ستضير بالأداء، وكذلك الرياح أو الأتربة أو الجليد أو أي عوامل أخرى يمكن أن تحدث عمليات تخريبية سواء متعمدة أو غير متعمدة داخل عنبر المضخات. Indoor fire pump units shall be separated from the other areas of the building by 2-hour fire rated construction. يجب أن يكون عنبر المضخات منفصلا عن المبنى المراد حمايته بحوائط مقاومة للحريق لمدة ساعتين، وذلك يتم توصيفها في الحوائط الخرسانية أو المباني الخاصة بجسم أو الجدار الخاص بعنبر المضخات، بحيث يتم استخدام مواد تعزله عن الحريق لمدة ساعة، تتحمل الحريق وتعزله عن باقي أجزاء المبنى لمدة ساعتين عند درجات حرارة يمكن أن تصل إلى 500 أو 600 درجة مئوية طبقا لتوصيات المهندس الإنشائي والمهندس المعماري الخاص في هذا الشأن. Fire pump units located outdoors and fire pump installations in the building other than the building being protected by fire pump shall be located at least 50 feet, which corresponds to 15.3 meters away from the protected building. Outdoor installations are also shall be required to be provided by with protection against possible interruption in accordance to section 27.1. وبالتالي المقصود في هذه الفقرة أن في حالة وضع مضخات الحريق في مكان خارج المبنى يجب أيضا توفير الحماية الكافية ليها من العوامل التخريبية، سواء العوامل الخارجية الجوية أو الحشرات أو القوارض أو الرياح أو الجليد أو الزلازل وكل ما سبق ذكره أو الغرق ويجب أن تكون هذه المجموعة على بعد لا يقل عن 50 قدم 50 ذراع من المبنى المراد حمايته، والتي تناظر 15.3 متر. Suitable means shall be provided for maintaining the temperature of pump room or pump house where required above 40 Fahrenheit, which corresponds to 5 degrees Celsius. يجب أن يكون بكل الطرق ألا تقل درجة الحرارة وبالذات وخاصة في المناطق الباردة عن 5 درجات مئوية، وطبعا السبب هو ألا لتجنب حدوث تجمد للمياه بفرق في درجات الحرارة كافي، وهي 5 درجات لتجنب انخفاض درجة الحرارة إلى نقطة تجمد المياه، وبالتالي تعجز المضخات عن ضخ المياه وهي في صورة الجليد الحالة الصلبة، حيث أن هذه المضخات مخصصة لنقل السوائل في الصورة السائلة وليست والصورة السائلة أحادية الطور، يعني لا يمكن أن يكون بها بعض الأجسام الصلبة. هذه المضخة غير مخصصة لسحب 2 phase flow، هي مخصصة لسنجل phase flow، وبالتالي يجب تجنب وجود أي كريات من الثلج فقط يمكن أن تنشأ في حالة انخفاض درجة الحرارة في عنبر المضخات. وقد أسمى هنا عنبر المضخات بامب روم أو بامب هاوس، يمكن أن نسميها غرفة المضخات أو عنبر المضخات اللي هو البامب هاوس، أو المكان الذي
مركبة في هذه المضخات بصورة تشابه العنبر، وهي تكون متراصة في خطوط مستقيمة كما سيتم الإشارة إلى ذلك ومشاهدة ذلك في الشرائح التالية للتصميمات المختلفة والأوضاع المختلفة للمضخات في داخل عنبر المضخات والغرف، طبقا للمساحات التي يتم إتاحتها من فالفراغات المتاحة في هذا المبنى المراد حمايته أو المكان المخصص في المصنع أو في المنشأة المراد حمايتها، وتم تخصيص غرفة المضخات أيا كانت. ويفضل كما سنرى لاحقا يفضل أن تكون ذات أبعاد كافية للمضخات مع وجود مساحات كافية للصيانة، وأن تكون كافة أضلاع هذه الغرفة مستقيمة ومتعامدة ولا يوجد بها زوايا حادة أو حوائط دورانية، لأنها سوف تهدر في المساحات المتاحة وستتعارض مع مسارات خطوط الأنابيب والمحابس والمشتركات والأكواع الخاصة والتكميلية لمجموعة هذه المضخات. Artificial light shall be provided in pump room or pump house. يجب أن توفير الإضاءة الاصطناعية أو الإضاءة إضافية لهذه المضخات، ولا يترك عنبر المضخات بدون إضاءة حيث يتم العمل به بالنهار، لأن يمكن اللجوء إلى العمل به ليلا أثناء وقوع الحريق في أي وقت، أو في بعض الآونة يكون عنبر المضخات يكون في الأدوار المنخفضة من المبنى التي لا يوجد بها النوافذ الكافية لرؤية أو لإدخال أشعة الشمس والديلايت، وبالتالي يجب أن تكون مجهزة بالإضاءات الخاصة بها. بالإضافة إلى emergency lighting shall be provided by fixed or portable battery operated lights including flashlights. Emergency lights shall not be connected to the engine starting battery. يجب توفير إضاءات إضافية للطوارئ غير مربوطة على شبكة الكهرباء الخاصة بهذا المبنى، والتي في معظم الأحيان يتم فصلها أثناء وجود حريق، فبالتالي يجب أن تكون تعمل بنظام البطاريات المنفصلة، وتم التأكيد ألا يتم استخدام البطارية الخاصة بمحرك الديزل في هذه الإضاءات الطوارئ، حيث أن هذه البطارية مخصصة فقط لإدارة المحرك الديزل وتوفير الطاقة الكهربية اللازمة لبدء الإدارة الخاصة بهذا المحرك. Provision shall be made for ventilation of a pump room or pump house. يجب توفير كافة الاحتياطات اللازمة لضمان التهوية الميكانيكية والطبيعية لعنبر المضخات، وذلك بضمان تغيير معدلات كميات الهواء من على الأقل 6 مرات في الساعة، يمكن أن تكون 8 مرات 10 مرات، ممكن في بعض الأحيان تصل إلى كميات أكثر من ذلك، 12 مرة تغيير في الساعة، بمعنى أن كل 5 دقائق كل 5 دقائق يتم تغيير كمية الهواء بالكامل داخل هذا العنبر، وبالأخص في حالة وجود العديد من الهيت dissipation due to drivers الموجودة بداخل هذه المضخات، كما سيتم عرض ذلك لاحقا في مجموعة المحاضرات المرفقة. Floors shall be pitched for adequate drainage for escaping water away from critical equipment such as a pump driver controller and so forth. The pump room or pump house shall be provided with floor drain that will discharge to a frost-free location. يجب توفير نقاط الصرف الخاصة، ويجب أن يكون عنبر المضخات به نظام للصرف يضمن عدم وجود ارتفاع في أي منسوب للمياه لحماية المشغلات وأجهزة التحكم، خاصة أنها تعمل بالكهرباء، وبالتالي مع وجود خطوط للأنابيب تحمل المياه، فبالتالي وجود أي كسر أو خطأ أثناء أو فتح محبس بصورة خاطئة أو بصورة
غير صحيحة يمكن أن يتم غرق هذه الغرفة في وقت قياسي، نظرا لأنها تكون ملاصقة أو في مكان قريب جدا من خزان سيحتوي على كميات كبيرة من المياه، فبالتالي يمكن أن يغرق هذا العنبر في 5 دقائق، أن يتم ارتفاع المياه لمسافة الارتفاع منسوب مياه تصل إلى متر، يمكن أن يغطي المحركات الكهربية التي تشغل المضخات أو يصل إلى أجهزة التحكم، وبالتالي يمكن حدوث كارثة في هذا العنبر في حالة عدم وجود أنظمة الصرف الكافية لرفع هذه المياه. الوارد جدا أن يحدث بها غرق، وبالتالي يجب ألا يتم كذلك صرف هذه المناطق على مناطق يمكن أن يكون بها سدد أو يكون بها جليد تؤدي إلى انسداد نقاط الصرف في ظروف التشغيل المختلفة وعلى مدار السنة. Guards shall be provided for flexible coupling and flexible connecting shafts to prevent rotating elements for causing injuries to personnel. يجب وضع الحمايات اللازمة على كافة الازدواجات التي تربط ما بين المحرك وجسم المضخة وكافة الأجزاء الدورانية التي تدور بسرعات عالية تصل إلى 3000 RPM، وبالتالي حتى لتجنب حدوث أي إصابات للعاملين والمشغلين لعنبر المضخات. وقد سبق الإشارة لمعظم هذه السيف جاردز التي يتم تركيبها في مقررات أخرى مثل مقرر الأمن الصناعي والاشتراطات الواجب توفرها لكافة الأجزاء الدورانية، سواء في عنابر المضخات أو في المراوح أو أجهزة تكييف الهواء وكل الأنظمة التي بها سيور أو أجزاء متحركة. يجب وضع الجاردز الحمايات اللازمة التي تحول دون وصول الأفراد أو الأجسام الغريبة أو الطيور أو الحشرات إلى الأجزاء الدورانية في الماكينات المستخدمة. Section 2.8 Pipe and Fittings. Steel pipe shall be used above ground except connection to underground suction and underground discharge piping. Where corrosive water conditions exist, steel suction pipe shall be galvanized or painted on the inside prior to installation with the paint recommended for submerged surfaces. Thick bituminous lining shall not be used. بمعنى يجب استخدام المواسير الحديدية من الصلب لكافة المواسير التي يتم تركيبها بصورة ظاهرة above ground، وفي حالة استخدام المواسير تحت في مناطق تكون underground مخفية بصورة مخفية تحت الأرض تحت منسوب الأرض، لا يتم استخدام هذه المواسير الحديدية لتجنب التآكل لهذه المواسير من العوامل التي قد تسبب التآكل من التربة. وبالتالي يجب استخدام للأندرجراوند أن تكون هذه المواسير من النوع المجلفن أو التي يتم استخدام دهانات لحمايتها من الصدأ والتآكل وعوامل التعرية المختلفة بالأحماض أو بالأملاح الموجودة في التربة. وغير مسموح باستخدام البطانات الداخلية السميكة من البيتومينز داخليا أو خارجيا بالنسبة لهذه مجموعة المواسير لتجنب أن تؤثر بالسلب على الأداء وجودة المياه خاصة من الداخل البطانات الداخلية. Sections of steel piping shall be joined by means of screws, flanged mechanical grooved joints or other approved fittings. يجب استخدام كافة الوصلات القياسية باستخدام القلاووز
أو الفلانشات الميكانيكية أو الجروفد كابلز. وقد سبق الإشارة لأنواع التوصيلات أو الرباطات الميكانيكية المستخدمة والتوصيات الخاصة بكل قطر في الأقطار التي تقل عن 2.5 إنش، starting من نص إنش، 3/4 إنش، 1 إنش، 1 وربع، 1.5، 2 إنش، 2.5، ممكن لحد 3 إنش. يمكن استخدام الوصلات المقلوصة والتي تعمل بالقلاووز ميل اند فيميل. أما في الأقطار الأكبر من ذلك يفضل استخدام اللحامات أو الفلانشات أو الوصلات من النوع الفيكتوليك اللي هو الجروفد فيتنجز، الذي يكون فيه قطاع ويوجد ازدواج قطاع في البايب أو باستخدام القشط، ويتم استخدام الازدواجات التي تربط ما بين نهايات المواسير أو المحابس كما سنرى في المحاضرة التالية أو بعد التالية من مجموعة مضخات الحريق. Foam concentrate or additive piping shall be a material that will not corrode in this service. Galvanized pipe shall not be used for foam concentrate service. في تحفظ على استخدام المواسير المجلفنة مع أنظمة الفوم نظرا للتفاعل الكيميائي الذي يمكن أن يحدث بينهما، بالإضافة إلى أنه يجب استخدام نوعية من المواسير يكون بها توافق مع مركزات السائل الرغوي، نظرا لأنها قد تسبب التآكل وقد تشمل بعض المواد الحمضية التي تؤثر على نوعية المواسير المستخدمة في أنظمة حقن الفوم وخاصة المركز منه أو السائل الرغوي. وبالتالي يجب أن تكون هناك دراسة العلاقة ما بين نوعية الفوم المستخدم ونوعية المواسير المستخدمة في هذا الجزء من نظام الإطفاء باستخدام الفوم عند الحاجة لذلك وتوصيفه لبعض الأنظمة. Torch cutting or welding in the pump house shall be permitted as a means to modifying or repairing pump house piping when it's performed in accordance with NFPA 51B standard, which is named Standard for Fire Prevention during Welding, Cutting and Other Hot Work. يمكن استخدام اللحامات أو القطع باستخدام لمبة اللحام torch cutting for cutting or welding داخل عنبر المضخات، ولكن مع مراعاة الاشتراطات التي كما جاءت في الجزء الخاص من هذا الكود الذي يوصي بحماية من الحريق أثناء عمليات اللحام والقطع والأعمال الساخنة hot works، والذي ذكرت في NFPA 51B. وبالتالي يمكن في من هذا الفقرة 2.8 نلخص ما جاء بها، وهو أننا يمكن أن نستخدم الرباطات المختلفة من باستخدام القلاووز، رباطات القلاووز أو الرباطات ذات الفلانشات أو الرباطات الجروفد فيتنجز أو الرباطات باستخدام الويلدينج في 4 أنواع. ولكن يجب أن يكون كافة هذه المناطق معتمدة من الجهات المعنية، ويفضل بل يجب ألا يكون هناك أي لحامات داخل عنبر المضخات، يجب أن تكون معظمها فلانشات نظرا ل هي المنطقة التي يتم ربط المعدات وهي المضخات بشبكة المواسير، وبالتالي وارد جدا أن يكون هناك عمليات صيانة والفك والتركيب أثناء في بداية التركيب أو في لاحقا أثناء التشغيل أو الصيانات المختلفة. فيفضل أن تكون كافة التوصيلات داخل عنبر المضخات من النوع الفلانشات، وخاصة أن أقطارها دائما تكون لا تقل عن 3 إنش أو starting من 3 إنش أو 4 إنش 6 إنش 8 إنش وهكذا، كما سيتم مناقشة ذلك في الجدول المخصص بأقطار المواسير المستخدمة والموصى بها طبقا لتصرف أو الكاباسيتي الريتد كاباسيتي
والذي سبق الإشارة إليه في السكشن السابق 2-3 والجدول 2-3 الذي تم استعراض فيه التصرفات القياسية للمضخات التي يقوم بها المصنعين باستخدامها بطريقة قياسية بحيث تكون كل 250 جي بي ام كما سبق مناقشة ذلك. Section 2.9 Suction pipe and fittings. Components. The suction components shall consist of all pipe, valves, and fittings from the pump suction flange to the connection to the public or private water service main, storage tank or reservoir, and so forth, that feeds water to the pump. Where pumps are installed in series, the suction pipe for the subsequent pumps shall be begin at the system side of discharge valve of the previous pump. يجب أن يكون كافة مكونات خط السحب من المواسير والمحابس والقطع الخاصة تكون باستخدام الفلانشات flange to the connection والتي توصل ما بين شبكة المياه الرئيسية التي تغذي وهي التي تمثل مصدر المياه من مصدر المياه إلى المضخة، وهذا هو المعروف بخط السحب الخاص بكل مضخة أو الخط المجمع للسحب والذي يتم التوزيع منه بعد ذلك لكل مضخة على حدة، سواء كان مربوط على الشبكة العمومية أو سواء كان مربوط على الخزان الأرضي أو الخزان العلوي أو أي مصدر آخر للمياه يتم السحب منه مع ضمان توفير الريلابيليتي وجودة المياه الكواليتي والكوانتيتي اللازمة during the firefighting duration as mentioned before. where pump في حالة تركيب المضخات بالنظام التوالي مضختين على التوالي يجب أن يكون استخدام خط السحب بعد خط يبدأ من حيث انتهى المحبس الخاص بطرد المضخة السابقة له، بمعنى أن يجب أن يكون لكل مضخة محبس على السحب ومحبس على الطرد، حتى إن كان هناك مضختين يتم توصيلهم على التوالي يجب أن يكون هناك محبس فاصل في المنطقة بينهما حتى يمكن الاستناد إليه أو غلق أو استخدامه في عزل المضختين كل منهما عن الأخرى. Installation suction pipe shall be installed and tested in accordance to NEFPA 24 standard for installation of private fire service means and their apparatus. Suction size. The size of the suction pipe for single pump or the suction header shall be multiple pumps operating together shall be such that with the pumps operating at 150% of rated capacity, the gauge pressure at the pump suction flange shall be 0 psi, which is equal 0 bar or higher. The suction pipe shall be sized such that with the pumps operating at 150% of rated capacity, the velocity in the portion of the suction pipe located within 10 pipe diameters upstream of the pump suction flange does not exceed 15 feet per second, which is equal 4.5 meter per second. The size of that portion of the suction pipe located within 10 pipe diameters upstream of the pump suction flange shall be not less than specified in table 220. بمعنى هنا تم ذكر كيف يتم تحديد قطر خط السحب، وقد وضع بعض الاشتراطات، والعديد من الاشتراطات يتم وضعها لخط السحب خاصة نظرا لما سبق الإشارة إليه لتجنب الانخفاض في خط السحب وضمان توفير النت بوزيتيف سكشن هيد اللازم الافيلبل بحيث يكون أكبر من الريكوايرد المطلوب بمعرفة مصنع المضخة، وبالتالي يجب ألا يتم الانخفاض في الضغط بقيمة
كبيرة، ويجب أن يكون هناك مراقبة باستخدام عدادات للضغط، ويجب توفير مسافات استطالة تصل إلى 10 أضعاف القطر، بمعنى أن تكون البايب مثلا قطرها 10 سنتي، يجب توفير 100 سنتي بحوالي 1 متر في خط السحب، بحيث يكون هناك مسافة مستقيمة قبل فلانشة السحب الخاصة بكل مضخة لتجنب وجود انحناءات في شبكة المواسير، خاصة في سحب المضخة، حتى يكون الووتر ستريمز خطوط التدفق الخاصة تكون مستقيمة ومتوازية، ولا يوجد بها أي انحناءات تؤثر بالسلب على سحب المضخة. وكما تم الإشارة إلى أن السرعة القصوى التي يمكن السماح بها 4.5 as a maximum speed، ولكن يفضل ألا تزيد السرعة التصميمية عن 1.5-2 ماكسيموم متر بير سكند، ولكن هنا تم ذكر أقصى سرعة يمكن العمل بها، ولكنها ستؤثر على انخفاض النت بوزيتيف سكشن هيد في حالة العمل. كلما زاد الارتفاع في قيمتها كلما تسبب ذلك في انخفاض النت بوزيتيف سكشن هيد طبقا للمعادلة الخاصة بها، والتي ترتبط ارتباط شديد بقيمة السرعة في خط السحب. Valves. A listed outside screw and yoke OS and Y gate valve shall be installed in the suction pipe. No valve other than a listed OS and Y valve shall be installed in the suction pipe within 50 feet 16 meters of the pump suction flange. يجب استخدام المحابس من النوع البوابة الجيت فالفز التي تسمى أو التي تعمل بنظام الأوتسايد سكرو أند يوك، والتي سيتم شرحها بالتفصيل وكافة الميكانيكال كونستراكشن الخاص بها وطريقة عمله بصورة واضحة خلال المحاضرة الثالثة من هذه المجموعة من محاضرات مضخات الحريق. كما يجب أن يكون تكون كافة المحابس من المحابس المعتمدة، ولا يمكن استخدام أي نوع آخر من المحابس مثل محبس الفراشة في خط السحب، نظرا لأن القرص أو الديسك الخاص بهذا المحبس يمكن أن يحدث به سدد في حالة وجود أي شوائب في خط السحب، وبالتالي تحول دون وصول المياه من الخزان إلى المضخة، وبالتالي لا يشترط أن يتم استخدام أي محبس مخالف لمحبس البوابة من النوع OS and Y في خط السحب، ويجب تركيبه بمسافة لا تزيد عن 16 متر من خط فلانشة السحب الخاصة بالمضخة، بحيث يكون قريب منها ويتم استخدامه في عزل وفصل المضخة عند اللزوم أو عند إخراج هذه المضخة من الخدمة لأي سبب، وفصل المياه لتجنب وصول المياه لها من الخزان لأي سبب مطلوب أثناء الاختبارات أو أثناء عمليات الصيانة أو أثناء عمليات التشغيل لمضخات أخرى. فبالتالي يجب أن لا تزيد المسافة عن 16 متر، وكلما قلت هذه المسافة كلما كان أفضل، بحيث لا تقل عن 1 متر أو 2 متر، حتى لا يؤثر أيضا على قيمة الخاصة بالنت بوزيتيف سكشن هيد، حيث أنه يستقطع من النت بوزيتيف سكشن هيد الافيلبل المأخوذ من الاتش ستاتيك سكشن داخل خزان السحب، كما هو سبق دراسته في المعادلة الخاصة بالنت بوزيتيف سكشن هيد في مقرر الفلويد ماشينز والتربو ماشينز أثناء توفير الضغط الإيجابي اللازم في خط السحب للمضخات. Installation of suction pipe shall be lied carefully to avoid air leaks or air pockets, either of which can seriously affect the operation of the pump. يجب تجنب وجود أي ثغرات أو جيوب هوائية يمكن أن تحدث داخل هذا الخط، وبالتالي يتولد وجود هواء
يمكن أن يشغل جزء من خط السحب، وبالتالي يؤثر بالسلب ويقلل من ويخفض من كميات المياه المسحوبة، وبالتالي تكون المضخة عاجزة عن سحب المياه اللازمة عن التصميم أو النقطة التشغيلية الخاصة بها، وبالتالي كميات المياه ستكون غير كافية للتبريد الداخلي للمضخة، وبالإضافة إلى أنه سيكون في خط الطرد كميات المياه غير كافية لعمليات الإطفاء. وبالتالي يجب تجنب دخول الهواء، أن يكون خط السحب محكم لتجنب وجود دخول أي فقاعات من الهواء إلى داخل خط السحب، وتجنب وجود نقاط عالية، كما سيتم دراسة لماذا يتم استخدام eccentric reducer عند سحب المضخة لتجنب وجود نقطة عالية يمكن أن يتجمع فيها الهواء وتعمل كاير بوكيتس، جيوب هوائية تشغل جزء من خط السحب. Suction pipe shall be installed below the frost line or reservoir or in the frost-proof casing where pipe enters the streams, ponds or reservoirs. Special attention shall be given to prevent freezing either underground or underwater. يجب أن يكون خط السحب موجود في مكان لا يمكن أن يحدث به تجمد، وفي حالة وجود أنه يكون مركب تحت أسطح جليدية يجب استخدام عزل، غلاف من العزل يحول دون تجمد المياه داخل خط السحب، حتى نوفر للمضخة الكميات السائلة من المياه، سواء كان السحب من الخطوط العامة أو من بحيرات، سواء التبريد، بحيرات التبريد أو البحيرات العامة أو الأنهار أو الخزانات. Elbows and tees with center lines plane parallel to horizontal split case shaft shall be avoided. يجب تجنب أن تكون استخدام الأكواع والمشتركات ذات المحور الموازي لخط، ألا تكون محاورها موازية لمحور المضخة لتجنب وجود انحناءات شديدة في خط السحب. يجب أن تكون متعامدة على محور المضخة في حالة المضخة الهوريزونتال سبليت كيس، بحيث تكون بصورة صحيحة محور هذه الأكواع أو محور هذه التهات التي تغذي هذه المضخة تكون عمودية على محور المضخة ولا تكون موازية لها، بحيث ستتسبب ذلك في مضاعفة الانحناءات الواجبة للتدفق من الخزان إلى فلانشة السحب الخاصة بالمضخة. Where the suction pipe and pump suction flange are not in the same size, they shall be connected with eccentric tapered reducer or increaser to installed in such way to avoid air pockets، الذي سبق التحدث عنه وسيتم استعراضه في شكل 2.9.6. أن يتم استخدام مساليب من النوع الغير متماثل لتجنب وجود جيوب هوائية أثناء ملائمة أو أثناء تغيير القطر من خط السحب، مثلا من 6 بوصة وسحب المضخة 4 بوصة، فبالتالي يجب أن يتم استخدام مخفض للقطر واللي هو بنظام الريديوسر، وبالتالي يجب أن يكون هذا الريديوسر غير متماثل بحيث يكون السطح المستوي به هو السطح العلوي، وبالتالي لا يتم تواجد جيوب هوائية يمكن أن تكون ممتلئة بالهواء وبالتالي تسد مسار السحب بالنسبة لهذه المضخة. Where the pump and its suction supply are not separated foundations with rigid interconnecting pipe, the pipe shall be provided with a strain relief. يجب استخدام مخفضات للسترين ريليف في حالة أن يكون احتمالية لألا يكون تثبيت خط السحب هو نفسه تثبيت المضخة، وبالتالي يجب الفصل ما بينهم باستخدام وصلات مرنة
بحيث في حالة هبوط أي جزء منهم عن الآخر لا يؤثر بالسلب أو يحدث أي كسر في أحدهما أو فلانشة السحب الخاصة بالمضخة أو جزء من جسم المضخة، أو يتم المساس بالالاينمنت الخاص بالمضخة بالدرايفر الخاص بها، أو أي ميس الاينمنت في خط السحب المركب عليه المحابس والقطع الخاصة التي توصل المياه من الخزان السحبي إلى فلانشة سحب المضخة. Multiple pumps where a single suction pipe supplies more than one pump. The suction pipe layout at the pumps shall be arranged so that each pump will receive its proportional supply. في حالة توصيل أكثر من مضخة على خط سحب واحد مجمع والذي يسمى main suction header، يجب أن يتم التأكد وترتيب هذه المضخات داخل العنبر بحيث يصل نصيب كل مضخة متناسب مع كمية السحب المطلوبة لها، وتوفير كل كمية وألا تطغى مضخة على الأخرى، وأن تصل المياه إلى أحدهما دون الأخرى، أو الكمية لا تكون كافية لأحدهما، فبالتالي أو تقوم أحد هذه المضخات بسحب كميات أكثر من نصيب المضخة الأخرى، وبالتالي سيتم حدوث خلل، وخاصة أنه وارد أن يتم تشغيل المضختين على التوازي في بعض ظروف التشغيل أو الاختبار، أو في حدوث نشوب حريق بصورة كبيرة. في هذه الحالة يلجأ رجال الدفاع المدني إلى تشغيل المضخة الديزل بالإضافة إلى المضخة الكهربائية على التوازي، وبالتالي لضمان كميات المياه لزيادة كميات المياه المطلوبة أثناء الحريق، وبالتالي يجب أن يكون كل مضخة لها كميات المياه المتوفرة بها بحيث لا يتم عجز في كميات المياه التي سيتم دفعها إلى المنظومة. Section 2.3 Rated pump capacities. Fire pumps shall have the following rated capacities in GPM or liter per minute, and shall be rated at net pressures of 40 psi, which is equal to 0.7 bar or more. Pumps for rating over 5000 GPM, which is equal 18,925 liter per minute, are subject to individual review by either the authority having the restriction or listing laboratories. ويوضح الجدول 2-3 المرفق في هذه الشريحة rated pump capacities المختلفة والتحويلات الخاصة بها، بدءا من 25 GPM which is equal 95 liter per minute, 50 GPM which is corresponds to 189 liter per minute, until go through different capacities starting from 250 GPM, which is the commonly used or the minimum capacity may be used for fire pump to carry out the water demand in a sprinkler system and fire hose cabinet system. The 250 GPM corresponds to 946 liter per minute. Then the pump rated capacity are stepped by 50 GPM to be 300, then by 100 to be 400, 450, then 500 GPM. After 500 GPM, the step of fire pump capacities are rated based on step equal to 50 GPM. Here we can see that after 500 we can find 750, 1000, 1250, 1500. Then step will be by 500, 2000, 2050, 5 and 500, 3000, 3500, 4000, 4500, and finally 5000 GPM, which is mentioned to be
have individual permission and review by either the authority having jurisdiction or listing laboratory due to large capacity of this pump, especially from 3000 GPM until 5000 GPM. Section 2.4 Nameplate. Pumps shall be provided with nameplate. Each pump must have its nameplate, which indicates the manufacturer, the model of the pump, the flow in GPM or liter per minute, the head, and the brake horsepower. And it may include more data, but it must show the listed data which have discussed to ensure that the pump can carry out its performance and with the necessary head and flow, and its driver must be designed and selected based on the required brake horsepower at certain speed. Section 2.5 Pressure gauges. A pressure gauge having a dial not less than 3.5 inch, which corresponds to 89 mm in diameter, shall be connected near the discharge casting with a quarter inch, which corresponds to 6.25 mm gauge valve. The dial shall be indicate pressure to at least twice the rated working pressure of the pump, but not less than 200 psi, corresponds to 13.8 bar. The face of the dial shall be read in pounds per square inch or bar or both, with the manufacturer's standard graduations. بمعنى أن يجب أن تكون المضخات شاملة عدادات قياس الضغط بحيث ألا يقل قطر هذا العداد عن 3.5 بوصة، والتي تناظر حوالي 9 سنتي في القطر الخاص بها، ويتم توصيلها بالقرب من مضخة الطرد، بالقدر من فلانشة الطرد أو فلانشة السحب، باستخدام محبس قطره ربع بوصة. وهذا العداد يجب أن يكون الفول سكيل ديفليكشن الخاص به يتعدى على الأقل ضعف الضغط التشغيلي لهذه المضخة. بمعنى a listed check valve or backflow preventers shall be installed in the pump discharge assembly. A listed indicating gate or butterfly valve shall be installed on the fire protection system side of the pump discharge check valve. Where pumps are installed in series, a butterfly valve shall not be used between pumps. Section 211 Valve supervision. Where provided, the suction valve, discharge valve, bypass valves, and isolation valves on the backflow prevention devices or assembly shall be supervised open by one of the following methods. 1. Central station or remote station signaling. 2. Local signaling service that will cause the sounding of an audible signal at a constantly attended point. 3. Locking valves open. 4. Sealing of valves and approved weekly recorded inspection where valves are located within fenced enclosures under the control of the owner. Section 213 Relief valve. Where a diesel engine driven fire pump is installed and 121% of the net rated shutoff pressure plus the maximum static suction pressure adjusted for elevation exceeds the pressure for which system components are rated, a relief valve shall be provided.
The relief valve shall not be less than that given in table 220, which mentioned before and will be presented in next slides. The relief valve shall be located between the pump and the pump discharge check valve and shall be so attached that it can be readily removed for repairs without disturbing the piping. The pressure relief valves shall be either a listed spring-loaded or pilot-operated diaphragm type, which will be presented in next slides. Pilot-operated pressure relief valves were attached to the vertical shaft turbine pumps shall be arranged to prevent relieving of water at water pressure less than the pressure of relief setting of the valve. The relief valves shall discharge into an open pipe or into a cone or a funnel secured to outlet of the valve. Water discharge from the relief valve shall be readily visible or easily detectable by pump operator. Splashing of water into the pump room shall be avoided. If a closed type cone is used, it shall be provided with a means for detecting motion of water through the cone. If the relief valve is provided with a means of detecting motion flow of water through the valve, then cones or funnels at its outlet shall not be required. The relief valve discharge pipe from an open cone shall be of a size not less than that given in table 220. If the pipe employs more than one elbow, next large pipe size shall be used. Where the relief valve is piped back to the source of the supply, the relief valve and piping shall be sufficient capacity to prevent pressure from exceeding that of which system components are rated. Section 214.3 Hose valves. Hose valves shall be listed. The number and size of hose valves used for pump testing shall be specified in table 220. Hose valves shall be mounted on a hose valve header and supply piping shall be used in according table 220. Hose valve shall have the NH standard external threaded for the valve size specified and as specified in NFPA 1963 of standard for fire hose connections. Where the hose valve header is located outside or at distance from the pump and there is danger of freezing, a listed indicating or butterfly valve and the drain valve or ball valve of drip type shall be located in the pipeline to the hose valve header. The valve shall be at a point in the line close to the pump, where the pipe between the hose valve header and connection to the pump discharge pipe is over 15 feet, which is equal 4.5 meter in length. The next larger pipe size shall be used. في هذه الفقرة تم استعراض اشتراطات تركيب محابس الهوس فالفز التي يتم استخدامها لمعايرة كميات التدفق الخاصة بكل مضخة والأماكن الخاصة بها، وخاصة في حالة وجودها خارج غرفة المضخات في مكان يمكن أن يحدث به تجمد. يجب أن يتم استخدام محابس الفراشة أو محابس الكرة لفصل هذه المحابس في حالة وجود تجمد بها، أو إجراء عمليات الصيانة الخاصة في أوقات مختلفة عن أوقات معايرة النظام باستخدام هذه المحابس. ويمكن استخدام هذه المحابس أيضا بتوصيل خراطيم الحريق إليها واستخدامها لخدمة عمليات الإطفاء المختلفة أو التجارب التي يمكن أن تحدث من فترة إلى أخرى. Section 215 Power Supply Dependability. Electrical supply
Careful consideration shall be given in each case to the dependability of the electrical supply system and the wiring system. Consideration shall include the possible effect of fire on transmission lines either in the property or in adjoining buildings that could threaten the property. Steam supply. Careful consideration shall be given in each case to the dependability of the steam supply and the steam supply system. Consideration shall include the possible effect of a fire on transmission piping either in the property or in adjoining buildings that could threaten the property. في هذه الفقرة يتم استعراض وذكر أنه يجب أخذ الاحتياطات بصورة واضحة أثناء استخدام مصادر مختلفة للطاقة مثل الطاقة الكهربائية أو طاقة البخار، وعدم وجود ربط بينها وبين العقارات أو المباني أو المباني المجاورة للمبنى المراد حمايته، وتجنب وجود أي مشكلات من حيث الربط أو خطوط البخار أو الربط الكهربائي بينها وبين استمرارية هذا المصدر أثناء عمليات الحريق. يجب أن يكون مؤمن بصورة كافية وتم أخذ كافة الاحتياطات الواجبة لتوصيله للعمل تحت كل الظروف المحتمل حدوثها في حالة الورست كيس سيناريو أثناء عمليات الإطفاء. Finally, we have this slide to study the main orientation of fire pumps inside a typical fire pump room. This fire pump room consists of two main pumps. The first pump is electrical driven pump, which is tagged as a FP001. The second main pump is diesel driven pump, which is tagged FP002. Those two pumps are installed with the same center line arranged. Each pump has its concrete base. The right one is electrical driven pump. The left one is diesel engine pump. Each one have pump casing with automatic relief valve on the above of the upper part of this split case. Those two pumps are have suction lines from these sides, from the main suction header, which are connected this way from the fire water tank. Each suction line is equipped with OS&Y gate valve as mentioned before. The straight length is kept between the gate valve and suction flange of each pump. Typical suction lines are installed for each pump as can be shown, and each suction line have their supports. The main suction header also have its supports with pipe hangers as shown here. The electrical motor is directly connected to the fire pump casing of horizontal split case. Also, the diesel engine is connected with the coupling to the split case of horizontal fire pump. These two main pump is dedicated to provide the necessary amount of fire water during fire case to sprinkler system and fire hose cabinets and fire hydrants. Each pump also have its discharge line. The discharge line of each pump consists of swing check valve, which is named non-return valve or swing check valves, and also the isolation valve on the discharge line, similar to that installed on the suction line of gate valve OS&Y. The two discharge lines of each pump are connected together
and collected in the main discharge header, which later on discharge its flow to the main building, and it may have or it must have another main gate valve of AS and Y also. The sizing of suction line and discharge line shall be made as according table 220, which will be discussed shortly. Each pump have safeguards around the coupling connecting between the electrical motor and split case pump, and also between the diesel engine and split case pump. The two controllers are placed here on this corner of the room. This one for electrical motor, and will be connected the cable required within certain passage to supply the electrical supply to electrical motor. Also, the another one, diesel engine pump controller, will be connected to the diesel engine and connected to the diesel engine fuel tank to check the level of the fuel inside the tank. The diesel engine is equipped with this diesel fuel tank nearby this engine to supply fuel easily using the fuel pump. Also, a return line from the excess fuel will be returned to this vented fuel tank. The air intake is installed here. However, it will distribute the suction air to the different number of cylinders, which may be 4 or 3 or 5 or 6 as per the design of this diesel engine, which is internal combustion engine. The exhaust pipe collected the exhaust from exhaust manifold using these silencers and then go throughout the room to discharge the exhaust pipe away from the pump room. The main discharge header also have supports. Then the system also consists of two jockey pumps, JP001 and JP002, which were installed here on the same base. They have suction side from the main suction header to provide the pressure in each one discharge line, and then both of these discharge lines are also connected to the main discharge header. Each jockey pump have its gate valve of OS and Y based on the sizing on the suction line this way. Also have another one similar of gate valve OS and Y on each discharge line. Also, each pump have non-return valve on its discharge line to provide backflow to the pump. The two jockey pumps are installed vertically of multi-stage with the shaft vertically and the motor in the above. Both of these jockey pumps are connected to the jockey pump controller, which may be installed here, and then connected the power cables to these motors using this way to reduce cable length and also the voltage drop of these cables. Now we are explained most of these components inside this prestigious pump room, which have been generated by Revit. It should be clear that the two pumps are connected on the same center line and their bases on the same alignment. Even each base have the dimensions suitable to each
base plate of each pump as per the required dimensions of horizontal split case pumps with electrical motor or with diesel engine. This slide also showing a pump room, real pump room, but it clear that this pump room is consists with different configuration of two horizontal split case pumps with electrical motor and pump with diesel engine in the back. The suction line is the main suction header is located here. Then this pump suction line is here equipped with OS and Y gate valve. Similarly, the diesel engine driven fire pump have its own suction line with the same OS and Y gate valve. Then the flow go through the pump casing from suction line after passing through this eccentric reducer located here to adapt between the suction line diameter and suction flange diameter of pump manufacturer design. Then the flow after go through the double suction impeller installed here, which will be shown later deeply from inside, then go outside from this discharge flange to go outside using increaser, which adapts the flange diameter to the discharge line diameter. Then we can install after this increaser from pump discharge flange to discharge line diameter. We can use this swing check valve. Then the elbow will installed here to make the discharge line go vertically to be connected to the main discharge header, which will go throughout the building to serve the sprinkler system and fire hose cabinet system, and also the fire hydrant if it's available. The jockey pump suction line is installed here with this small OS and Y gate valve as shown in this figure. Also, the supports are equipped for each line, and also the cooling line of the engine of this pump from water stream is directed here. This is concrete base of electrical pump, and this is the concrete base of diesel engine pump. The lighting is located here on the wall and on the ceiling. The cable trays go through this way from the main cable trays available, which designed by electrical engineers to connect and to serve the electrical supply required to this electrical motor in this terminal box. If it uses star and delta connection, there is two cables, one for star connection and one for delta connection. We'll go through these cable trays, and also the shown cables of yellow and green is for grounding. The main discharge header is equipped with these two horizontally installed OS and Y gate valves to isolate the flow meter located here. This third slide of pump rooms showing also a system consists of one electrical fire pump and one diesel engine driven fire pump and one jockey pump. The main suction header is this wood, this side with this gate valve on the main suction header. Then each pump has its suction header
which is equipped with OS and Y gate valve with a smaller size than installed on the main suction header, which isolates the water from the water tank to the pump room. But each OS and Y can isolate each pump from the system. Also, the suction line for the vertically installed jockey pump are located here with these short supports and OS and Y gate valve. Then it will go through the flow will go through the pump multi-stage and then be collected and returned to the discharge flange to go through this discharge header to go upward through this non-return valve, and then OS and Y with the same sizing of the discharge line of the jockey pump, which will be connected to the main discharge header in parallel with the electrical driven fire pump and diesel driven fire pump through their discharge line. Consists of this, starting from discharge flange, which equipped with this pressure gauge on discharge flange, similar to that pressure gauge installed in that suction flange, after the eccentric reducer, and here the concentric reducer, and then the elbow, and this connection to connect to the relief valve, which dedicated for the diesel engine. Due to various operation and various speed, the pressure may be various also. Then a severe pressure wave may be happen here, so that will be connected to the pressure relief valve, as will be shown later as a construction of this valve. Then non-return valve and OS and Y valve will be connected somewhere here behind, similar to that installed this way, to connect this main discharge header. Similarly, the electrical pump have two pressure gauges on suction and discharge sides, and also increaser. This increaser here is installed wrong. Due to this, straight line must be on upper side, not in lower side. So we have to correct this. But here he has a problem that the level when he installed this pump is getting below the level of the suction header due to this rising due to site conditions, which makes this problem during installation. A flexible connection is also located here to solve this problem, to readapt the level between this center line and this center line. However, this may generate air pockets here, as can be seen later by NFPA slide, which will be discussed later. Each discharge line are connected to this main discharge line. This slide shows standing alone fire pump, which have been just reached the site from the manufacturer. The electrical motor is here, and this is terminal box, and this is hook to load the pump from here and here and here, and this is the guard shown on it, UL listed USA, and the coupling is hidden here, and this is the venting opening with fans of the motor, and the cables will be fed this terminal box. This is the casing relief valve for this pump with a 1/4 inch valve discussed before, and this is suction flange with pressure gauge on suction side, and this is of the discharge side. This is the end of shaft bearing, which is the shaft of the pump is go this way here, and this is the bolts which connect the upper part
of the horizontal split case to the lower case part, and these bolts connected the body using this web of the pump securely with these bays, which are welded of I-beams welded together to generate these bays. This another pump with also electrical driven motor as shown here, with two terminals with two inlets, one for star connection and one for delta connection. This part is located above the motor in this way, and this hook to load the pump and the motor, or the motor alone, and this is the safeguard of the coupling. But the pump is with different type, in suction types, with single suction and single stage. The suction flange here is perpendicular to the axis of this pump and motor, and the discharge flange is perpendicular, so the flow go from this side to enter the pump from this inlet eye to the suction of the impeller inside here, and go through rotational motion by centrifugal action, and to be collected inside the volute casing, starting from here and go through there according to this arrow, then to be collected at the end diffuser to connect this discharge flange and to discharge upwards the flow. The pressure gauge of discharge line are connected here, and the off suction line is connected here, built in the flange neck of suction flange and discharge flange. These hooks can be used to load the pump with motor on the same chassis, which are shown and built from I-beam and C-channels welded together and painted together to give this way. This is the nameplate of the pump on the stuffing box side, which is in the opposite side on of the suction flange as discussed before. This slide shows two views for horizontal pump of diesel driven end suction, which just discussed but with electrical motor, but this coupled with this diesel engine. The exhaust pipes, exhaust manifold connected to 1, 2, 3, 4, 5, 6 cylinder engine inline shape in this exhaust manifold, and then to the exhaust pipe to go through outside the engine. However, the air intake through this filter go through this way and to be distributed on intake manifold, which is hidden here on this bag, to distribute the air to the cylinders. The injectors of fuels are located here from the fuel pump to distribute the amount of diesel to be injected inside each cylinder. The battery of this diesel engine is located here. The oil tank is located here, and oil filters, and this is a dynamo of the engine, and this is the shaft, which are the crankshaft end, which will connected by this coupling here behind this guard to connect the pump shaft, which is affixed on it the impeller in this way with his eye facing to the suction side to go through this way, and the rotational motion will collect the flow in the volute casing to be discharged this way upward this discharge flange. This is a disconnect switch and small control panel to drive and control this diesel engine and its connection and starter and start ignition circuits, and to supply necessary electrical connections for the oil pump and fuel pump, to the fuel pump, and any auxiliary
controllers located here in this engine to according to its manufacturer and its design. The pumps and the diesel engine are installed perfectly on this base, which equipped with a location to save the battery, which will be connected to the starting circuits of this diesel engine. This photo is taken from fire pump handbook in black and white for electrical motor. This is a cableway, and this is a base, and this is split case, and this is here is the casing relief valve of this pump and suction side and discharge side with all auxiliary equipments, and this is jockey pump located somewhere here. Maybe it's not clear enough to discuss, and this is the electrical control panels with the cables go through the wall, and then the feeder going to feed this controller, and then go to underground to go through this to feed this fire pump motor. The same photo were taken from fire handbook in black and white. Pump, the fire pump is here, the shaft is here. Diesel engine, for diesel engine, this photo is for diesel engine driven fire pump installation on this huge base, concrete base, which will be installed on it the steel base, which connect the fire pump with its engine, and this to be connected to the fire relief valve, diesel engine fire relief valve, and this main discharge header is located here. This slide shows standing alone fire pump which have been just reached the site from the manufacturer. The electrical motor is here, and this is terminal box, and this is hook to load the pump from here and here and here, and this is the guard shown on it, UL listed USA, and the coupling is hidden here, and this is the venting opening with fans of the motor, and the cables will be fed this terminal box. This is the casing relief valve for this pump with a 1/4 inch valve discussed before, and this is suction flange with pressure gauge on suction side, and this is of the discharge side. This is the end of shaft bearing, which is the shaft of the pump is go this way here, and this is the bolts which connect the upper part of the horizontal split case to the lower case part, and these bolts connected the body using this web of the pump securely with this base, which are welded of I-beams welded together to generate this base. Two photos for electrical driven connected, the cable connected from here, studs which connect the steel base with concrete base, safeguards in yellow,
suction side, gate valve on suction side. So the relief valve will and the non-return valve and gate valve of discharge line will installed here this way. Here diesel engine, this huge Clark diesel engine with control panel with number of batteries to more than one diesel engine located behind here this way, and this electrical this is a controller, and this discharge suction line from here and discharge line are behind this engine to connect the main suction header in this huge pump room using different types, different number of diesel engine driven diesel pump. Finally, this slide, this is the last slide on this lecture, number 7, which take about 3 hours to describe all the system components in part 1 of 3 of this package of fire pump according to an FPA. This slide shows 2 end suction pumps, one with electrical motor behind this volute casing, and one with diesel engine with this exhaust pipe and silencer and intake air behind this volute casing, and this the main suction header numbered number 8. Each part here are numbered, and the same number are shown in this description tables. You can check each as a homework. You can check each number here with the shown numbers on these parts from this front view. For this fire pump set consists of two pumps of horizontal pumps of end suction type, one electrical driven and one diesel engine driven, and the third is a jockey pump installed here vertically, which have suction from also the main suction header and discharge to the main discharge header of the system with these pressure switches, 3 pressure switch, one for each pump. When this pump will be operated to maintain pressure with this pressure switch, if the pressure less than 6 bar, if the pressure less than 5 bar, we will start this electrical. If less than 4 bar, we will go to start up the diesel engine to carry out this pressure gauge for the main discharge headers. We would like to thank you for attention for this first lecture in its part 2 for fire pump according to NFPA 20, and we will continue lecture 8 and lecture 9 within this week for lecture 8, and next week for lecture 9 to complete discussion of fire pump set and its components as scheduled and mentioned before. Thanks for your attention, and don't hesitate to asking about any slide or any part or any explanation you are needed through the ways of connections dedicated for this study during this semester. Thanks a lot. Seeing you.